жоқ. Мен қатысым жоқ, мәсімім емес. Қошы, бүгін мойынмен қайтасын. Досы, не өкпетті? Досы, әлесі, ошын жұмаға болсын. Нұрсұлтанның ағасындай өкпеткен біздің әрттестері ағаларынан, о, мәлет, ой, мәлет, шапала бұрайықшы. Битуға дейден басталды. Ой, мәлекет. Қош келдіңіз, аға, есіміңіз? Дәрмен, бір қол соқ қояйық мәкеге. Міне, рахмет. Қараңыздаршы, міне, қазақтың жігіттері, арқа сүйер ағаларымыз осындай болу керек қой. Бой десе бой, ой десе ой. Осындай бойы ұзын жігіттер көремін ғой, өзіме жынымыз істейді. Құда қиынмен билейсіз, ешқандай қиындығы жоқ. Музыка дайын ба? Кеттік, ал қол соғайық. Тағы да бір әдемі сейсе бір. Құдағы ұрсат болсамда құдашалар бар келіп жатырған, тағы да құдағындарыңыз бар, сол үстінден бір өп келсе, жақсы бейдейтін бір өп жіберейкші. Сейді жәп адалсын. Кәне, давайте, құдамаға, білейін ма? Білейін, білейін. Құдағыларда давайте. Міне, құдағы. Құдағы. Сіз бейдейтін. Қайдан білейін, е? Бұрын таныспаған еген білмейді ме де? За, ал, білу керек. Бұл кісі бой ұзын басқатан істей алмаймыз бұл кісіге. Ал, кеттік құдағы мен дәке маэстро. Әрмен көрдім Зоя. Рахмет, қазақта сөз бар, кішкентай шайнек тез қайнайды дейді. Әке, енді рахмет, бір қол соғып қояйықшы. Сіз жеңдіңіз, сіз тағы білмейсіз бе? Нақсы, ұсқақ кісі кетші жатырмын. Маған жетіңіз. Кім бар, ал? Аға, көреміз бе? Көрімізді. Осы да деп елемен қаша мейлейміз, құрсын, Нұрсұлтан күнделеп атқан жоқ. Кім? Абиом. Төртте жоғарыдан керек ағарсың. Бірақ енді байқаңыз, өте тамаша билейді. Аяқтың астығы қой, масқара болып жүрмен бе. Дайынбыз ба? Шапала құрамыз ба? Ал кеттік, маэстро, жібер. Әрмәне баға бәрі кім жеңген, давайте шапалақпен көрекен, е? Солай шынай еді. Аға есіміңіз? Бердімұрат ағамыз қалай келеді? Құдағи! Бердімұрат аға! Құнда! Қосырмай! Рахмет, бұлай жасаймыз. Қазір мұна күстіме тағы билейк, ең соңында финал олады, 5000 тенге ақшылай сейдің, сол кезде сіз шақырамын бәсе. Дайындал отырмыз де. Ақшылай айтсан сау, ұспақ өзеріп болады күнді? Кім бар ал, бәкенгімен билейк, доқы мұқтығылар керек.
балабақшалар кім? Келіңіздер, қысылмаңыздар, ешқандай қиындық жоқ қой. Келіңіздер, кім? Кім? Дүбәнда Батима сандығаш алып тұрсаңыздар шығайық. Құда уайымдамаңыз. Шамалар өтпей, қош келдіңіз. Рахмет. Аға ойын бұлай қарап тұрып бене беріңіз. Бұлай қарап бене беріңіз. Ал кеттік, маэстро жібер. Құдағы имен Берді Мұрат ағамыз. Қол соқ қошеметтеп қояқ ағамызға. Бұндай салмақпен билетіңіз оңай емес. Ағамызға бағана Нұрсұлтан Беташардан өзі, тәтеміз өзі біледі ғой, берген. Мен айтқан бұны, мен алмай жастардың тойы қазір ойынға өткізем деп, сіздер рұқсат берсеңіздер, 5000 теңге Берді Мұрат ағамызға. Қойда, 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 қойда. Құдағиымыз бақа жеңді, сондықтан құдағиымен білейтін соңғы бір адам керіп, жастардың достары қайда көтерейік енді. Мұна жерді, очередте тұр, құдағи сатқасын. Ал, жіберіңдер. Разын раз, бір-бірден жібере бер, Нұрсұлтан. Кім шығады, ал, жақсы білейтін бір өзі өндіш, ерікше білейтін. Молодец, есімін? Досы. Нұрсұлтан досы бір қол соқты, құдағиымен білейсін. Шайнамай жұтайын деп тұрсы ғой. Мәксің қасында жұнамайлы ғой, абиым екі ғой. Ал кеттік жібер. Жастар, қолдайымыз айқай жұмайды. Рахмет, да, брат, бұдан кейін билемей. Дәлші кеттік, келесі, жібере бір. Келет, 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 келет бол. Құдағайға шапада құрықпайық, билегенің осы. Кластасы, есімін? Есбол. Есбол, бір қол соқ қояқ. Ал, Есбол. Жұрт деді, қартылып жақш. Кеттік, жібер. Және құдағы келіңіз шабала құрып бойы, құдағы есіміңіз Баян? Ой, бәрекет. Баян құдағыға ашара сейдік тағы да 5000 теңге Берді Мұрат ағамыздың атынан. Аға, ренжімеңіз, бұл бір мүйттік бақыт деп аталады. Дау, той есімің атынан, мұна 5000 теңге Тамаданың атынан. Рахмет, қол соқ бойы. Ал енді құташалар керек бір, жастаулардан бар, мұна жақта ма? Жіберіндер, кім құташалар? Кім тұрнақ ұзын, шаш ұзын ұздар, келіндер. Тұрнақ ұзын ұздарын мұрын таза болады дейді. Ойбай, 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 Есбол бүгін ұйықтаймайтын болды ғой. Құташа, есіміңіз? Аружан, да? Шапырау құқпай. Есбол. Кеттік, дайымыз ба? Жастардың музыкасын жібер, кеттік. Ал, жастардың бейін көрек. Yeah!
қалу керек бірақ кішкене. Мына кім, мына запчастарын алайық. Күшті өзім өзім молодец. Так, кім жеңгенін қалай анықтаймын? Шапалақпен да? Құдаша қалай биледі? Есмай! Құдаша! Так, Есмайлар, рахмет. Молодец. Қызым жол үшін ішке тең бойлы Құдаша. Кет, келесі, следующий. Кім? А, бі... Түнді, түсініп, мақым ойнатып жаттың жеттің. Давай, бір, кел, кел, бір жігіт. Ой, бәл, кел. Молодец. Красавчик. Есімің? Арман, досы? Қастасы? Досы? Не өпті? Досы, әлісі, ұшын жұмаға болсын. Ал, кет, маэстро, жібер. Кет. О! Қырғыл жоқ бай, ай. Да, брат, бағана жігіт кетіп қалды соның артынан барайыншы. Үйренім көрейін бірге. Кім бар? Бар ма тағы біреу? Қайтадан ба? Жоқ, Құдашамен біреу керек енді, болды сонымен. Кім бар? Ағалар шығайық ба? Кім мына жерде отырды ма? Кім? Ораз дейді. Ойнататын ба да? Ой, Нұрсұлтан достар қайда көтереді? Келдік. Жоқ, Есбол уже өзінің дәлелдеп тұрады ол. Молодец, ол өзінікін алып шықты. Так, кім бар? Болды ма? Отты ма? Каталог қоя ма? Құдашаға бір қосылып қой, Құдаша алмасы сізге. Есбол, кел. Есбол, кел. Каталог қояды. Есбол, финалға шыққа, бір қосылып қоя. Құдаша, спасибо. Спасибо, с новым годом. Так, және уәде берген бірінші орын финал болады, соңында жігіттердің жақсы билеген Есбол келсеміз ғой. Жақсы билеген құдағайлардың, құдашалардың, міне, есімі? Зоя. Зоя ханым, жүріңіз. Тағы да билес, финал. Бірінші орынға ақшалай сыйлық берем, есімі деген береміз. Абайда. Әй, көмбе, көмбе, әй. Есімі деген. Все, Есбол, ала жар болсын. Ал, кеттік, жібер. Соңғы би. Әй, әй, Есбол. Так, ал. Так, бірінші орын алған. Құдағи. Все, нормально, что-то среднее выпало. Есбол! Рахмет, Есбол, бұндай жеңіске қалай жеттің? Көп еңбектендім. Оны оңай болмады. Қарсыласым мұқ деген. Қол соқ бай, құдағиға. Рахмет. Рұқтық болса, мынау әне ақшалай сыйлық деп айтып жатырмыз ғой. Есболға 5000 теңге ақша сыйлық. Бір қол соқ қояйық, бірінші орын алған дистинктіне қойды көлерді. Ол мәселе ақшада ештеңе де емес, бірақ десек те көңілі еще Тараздан келді. Тараздан келіп отыр, бір шапалақ ұрып қояйық. Молодец. Саған ақшалай сыйлық 5000 теңге Баян Құдағидың атынан. Қақ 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 қақ